marihita salhu na papareno putta na marsangapi. Di sona nungain nalaho mga lusi aka komen na masuk to YouTube na binainon. Jala adong muse di son komen ni amatta di si pangura-kurani na Andani Padiangan. ba ay na bero pinani mana mak-komen ganilo sa komen na dia mo sa inang dia mak-komen na isa ni alusan. Ano karom se Oh. kadi kodo gultom diadopsi Padiangan. Oh. Danga dong cerita isian na jolo. Oh. Unang mangamuk aka gultom itu hokedan. Oh, ima pulong na de. Gabi. Aidang adong di paparan no putta to Padiangan anak patuluhon ni si Raja Lutungi pulong na mga adopsi daw. Nah, sama na. Jalo na sa majulo ko amang da. Nah, unang atong pajulo kita. Dangadong di si hata mga adopsi manang pulong mga adopsi. Nah, jala mungkira di YouTube nong sulpuira iberkuate manang dibigiho. Mulo o putta si Raja Humirta Padiangan doho o pukku manang opunta si Raja Sonang Padiangan. O pukku si Raja Sonang Padiangan oddo perjolo tubuhan anak di Portivion. Jala ujolo do tubu na margor si gultom tu Portivion. Baru pe aja tubu munse na margor si Padde ima anak niyo pukku si Raja Humirta Padiangan. Nah, jala mas sa liling. Mungkin odora nani sulit kita mo amangda. Jala na nga daw isang pulong mga adopsi. Asa mabukti hoddo o seda manang seda bukti marao nate dan jala hatara mungkin tueni ma adong songoni asa gabi adong alasan unang lemurarak hatanya kapoparani naso mangoloi podeno pukku na marsangapi nase adong pulung ni paparani madok lao pe si Raja Sonang tono runggu na nengesya ahana din na nangis si Raja Humirta doin nati. Omma sada bukti do bahasa boto amang. Dung tubuh anak mau pukku si Raja Sonang. Dung tubuh mana marguar si gultum tu Portivion. Masai liling do ba o pukku si Raja Humirta pi tubuh anak. Menyimak manang si Padde do situ suhut. Alai dia madi do o pukku na sangabi. Opukku Raja Parutala Padiangan opukku panuturi opung todi asai boto wa mga salemo adok pangarimangon bi o mulo ono ho idot to anakku Sonang iya haham na tading di tanong uraton nunga masay liling jala masay tais dang dobe tubuh na anak amang iya huamang nung natubuan anak ngadong urak mo. Ang giyat di jo tuan yang gina nang tuan ni hahana. Pahopuk ko na margor si gultomi bay damang majo tujolo ni babatuana. Bay damang majo di parorot babatuana on manang hahamon. Iro na pulong na puko na sangapi. Ima among Tu ujung na tuto itaruhon o pukku si Raja Sonang Padiangan do anak na namarguar si gultomi siyan onarunggu tu tanong-urak iparorok main songok katanungan hataning manusia nungan imomong ate toho matutu bisuk na pinahe ni o pukku Raja Parutala Padiangan na sangapi daksa dia liling tutu manggora mapamuro jukpa magulan na dapok ng arina mardinga pamatang ma opuk kuboru manang naniala ni opuk ku si Raja Humirta Padiangan ay tong do mangulaki mangalak boru si bolod do opuk ku si Raja Humirta sorang masada dana bawa ima na margor si Padde do ya tarida matutu parbuena manang hasilla sesuai do bisuk na binain ni among ni halakon na dua. Ima damang dah.
nunga marurak ang gina, marurak ng hahana. Nga di jo tuani ang gina ng tuani hahana. Dung magodang opukku na margoar si gultomon, pataru mayamang da, ipataru opukku si Raja Humirta padiangam ma, tubuh ni manang anak yang ginaon, anak ni nasidaon, na margoar si gultomon, tu onar runggu. Jala pataru honop yamang, katong nahulani taruh songon yamang da, dinggad do di borhati, margodang sa bangunan ala ni rasini rohana, dohok belgani rohana. Jadi saya ada bukti medoba. Asa di goto hotak kasamang da. Boha. Mulo na nang disiat si opukku si Raja Humirta do opukku si Raja Sonang uban na lauto na runggu. Lianon na durak na yaman. Asa marpikir kita dinggan. Boha. Anggo na nang disiat do. Holan ala ni budel-budel geledo na nilian-nilay na. Amang gor kugur sudong dangon. Luason na do amang lianon na do anak nai manang urak nai momongon ni hahanai bokado. Saya ada bukti mayamang da om mabuktihon bahwa opukku si Raja Humirta padiangan do opukku si Raja Sonang padiangan tang tersirang yamang tang sanggup halak nasing manirang tidak jala dang adong perbedaan ini goda jale sedos ni rohani ala kodon na pabula japalan opukku si Raja Sonang padiangan tuona runggu marhite bisuk na binain ni panutun ni nasida na dua. Ito mang ima sada bukti manang mabuktihon bahwa opukku si Raja Sonang padiangan lau tuona runggu dang naneng disiak hana. Anggo naneng disiak di barang lianon na dakpaluason na te. Jadi dang adong ison hata pelung dia nak kening mengadopsi. Jadi unang lamu irarati wamang pulung amang da. Ilo si dohonok. Manang na songod dia ron yang masuliki dulu lah kama. Ilo songod ilo amang parobara. Yang adong ison mengadopsi atau mengadopsi dang adong. Tor sedih nang adong dobe pelung na. Dang adong be. Ala komen ni nalain adong. Gabi. Ima ase boto otak kasamang. Jadi molo nang adong dobe nang sukunom. Ready membangalusyon amang da. Ready do aw. Ilo si pulo honok kutu da amang. Gabi mah jala horas ade.